Нхыҵ Кавказтәи афедералтә университет аделегациа раԥхьаӡа акәны хатә гәаԥхарала Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иаҭааит. Академиа аҭоурых, уи имҩаԥнаго аусурақәа уҳәа ирацәан асасцәа ирымаз азҵаарақәа. Уи инамадангьы Нхыҵ Кавказтәи афедералтә университети академиеи русеицуразы иҟарҵаша аԥхьаҟатәи ашьаҿақәа ирылацәажәеит. Ҳаиқәшәара хықәкыс иамоу убриоуп, аԥхьаӡа иргыланы аибадырра, академиа наукаҿы, ҳакадемиаҿы ҳарҭ асасцәа аԥхьаӡа акәноуп ишыҟоу, дара рхаҭақәа академиаҿы ааира рҭаххеит, академиа аҭагылазаашьа, академиа иҟанаҵо рбарц, ираҳарц, насгьы аԥхьаҟа аусеицура азыҳәаны цҳақәак рыхҵара, ҳаицәажәара, абриоуп хықәкыс иамоу иахьатәи ҳаиқәшәара. Иара убас Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент Зураб Џьапуа иазгәеиҭеит, Нхыҵ Кавказтәи ауниверситети дареи еилахәны атехнологиақәа ринститут аԥҵара шырҭаху атәы. Иахьа инаркны ихацыркхоит ҳара ҳусеицура. Шәара шәаԥшьгарагьы атехнологиақәа ринститут аԥҵаразы ҳаицхырааны анагӡара ҳалшап ҳәа сгәы иаанагоит. Уи адагьы афизика, ахимиа, астрофизика, аҭоурых, аетнологиа уҳәа егьырҭ ахырхарҭақәа рылагьы ҳусура ашьақәыргылара сақәгәыӷуеит ҳәа азгәеиҭеит Нхыҵ Кавказтәи афедералтә университет аректор Дмитри Беспалов. Русутә визит иацҵо Нхыҵ Кавказтәи афедералтә университет аделегациа анаҩс иаҭааит Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт. Иазгәаҭатәуп, 2014 шықәса инаркны Аԥсуа ҭҵааратә институти Нхыҵ Кавказтәи ауниверситети русеицура шхацыркыз. Иахьа Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы имҩаԥысуеит аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩра. Аԥсуа ҭҵааратә институти Аҩада Кавказтә федералтә университети ҳареи кыр шықәса ҵуеит аус еицаауижьҭеи, аха иахьа иаҳа деталла инарҭбааны, хықәкыла иҵегь иаҳа аҳәаақәа ҳарҭбаарц азыҳәа, ҳусура еиҿызкаауа аиқәшаҳаҭра ҳнапы анаҳҵоит. Уи анапаҵаҩра азыҳәа ара дыҟоуп ауниверситет аректор Беспалов Дмитри Николаи-иԥа. Ицуп аҵарауаа, зныкымкәа Аԥсныҟа имҩахыҵхьоу, ҳаԥсуа университет аҿы, ҳаԥсуа институт аҿы акыр алекциақәа ирыԥхьахьоу, аҭҵаарадырра конференциақәа ирылхәхахьоу, убри аҟынтә асасцәа уи ҳнапы зҵааиуа, иаҵанакуа, иацу аџьабаагь бзианы ирдыруеит, убри аҟынтә ҳара ҳзынгьы дара рзынгьы ихадоу зҵаароуп, ҳара ҳазыхиоуп ус еиԥш иҟоу аусеицура. Иахьа урҭ русура официалла ашьақәырӷәӷәаразы Нхыҵ Кавказтәи ауниверситети Аԥсуа ҭҵааратә институти рыбжьара аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит. Уаҟа еиҳа иалыркаауеит анаукатә-ҭҵааратәи арҵаратәи хырхарҭақәа. Нхыҵ Кавказтәи ауниверситет аректор Дмитри Беспалов иажәақәа рыла, анаукатә-ҭҵааратә хырхарҭала ргәы иҭоуп аконференциақәеи астолгьежьқәеи рымҩаԥгара. Аҭҵаарадырратә усзуҩцәа рԥышәа аимадаразы ирымоу алшарақәа рнаҩсангьы анаукатә ҭҵаарақәа рхы рыладырхәларц аҭагылазаашьа рыҭахоит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.